Kw'igenekerezo rya 17 Ruhuma, umukuru w'igihugu yaragenye abantu 15 bagize umugwi w'igihugu ujejwe ivy'amatongo. Vyaragaragaye ko abagize uyo mugwi ari abagabo gusa. Umuhari n'amahoro waratangajwe cane n'iryo genwa rihazemwo abakenyezi, rikerekana ikumirwa ribandanya rikorerwa abakenyezi n'abigeme, mu gihe ibwirizwa shingiro ry'Uburundi mu ngingo yaryo ya 13 ivuga ko abarundi bose banganya iteka n'ivyo bakwiye kuronka. Ingingo ya 22 nayo igashimangira mu kuvuga ko ata muntu n'umwe ashobora gukumirwa. Amasezerano y'i Arusha nayo akaba yari yaragerageje guha abakenyezi ibice 30% mu bibanza vy'uburongozi bw'igihugu. Ivyo vyose kenshi bikaba bidakurikizwa. Ku wa 5 Ruhuma umwaka wa 2021, umunsi abarundi bahimbaza imyaka 30 y'amasezerano y'ubumwe bw'abarundi, umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yavuze ko igihugu ari itunga rusangi, ko ata muntu n'umwe afise uburenganzira bwo kugunda uwundi, ko leta yiwe ari iy'ubumwe kuko irimwo imice yose y'abarundi. N'akarorero ngo hakaba ko hari irya mbere umutwa aja muri leta. Umuntu yihweje neza iyo mvugo yiwe irahushanye n'ingingo mu gihe yaraye agenya abantu 15 bagize umugwi ujejwe vy'amatongo ata mukenyezi n'umwe awurangwamwo. Umuhari n'amahoro ukibaza nimba iyo ataba ikumirwa ryeruye ry'umugwi w'abakenyezi yakoze ahagarariye ya leta yita mvyeyi. Mbega mu gihugu nk'Uburundi kigitunzwe n'uburimyi n'ubworozi ku bice birenga 90%, abakenyezi bakaba aribo bakirangwamwo ku bice 97.4%, nta ruhara n'ijambo abakenyezi bakwiye mu gisata c'utunganywa ry'amatongo. Gushika ryari ivy'amatongo bizokwama ari ryaragi n'icibare c'abagabo gusa, abakenyezi bakama ari ba bungere baragirira bari na rume. Umuhari n'amahoro urahamagarira abarundi bose na cane cane abakenyezi n'abigeme guharanira uburenganzira bahabwa n'amategeko bwo guserukirwa mu bisata bitandukanye vy'ubuzima bw'igihugu, nk'uko amategeko y'Uburundi na mpuzamakungu Uburundi bwateka igikumu abibehera uburenganzira. Umuhari n'amahoro urahamagarira cane cane abakenyezi bari mu nzego z'igihugu gufata iya mbere mu guserukira, kuko abakenyezi n'abigeme hamwe no kujijura abakiri inyuma mu vyiyumviro bacibaza ko itunganywa ry'igihugu ryagenewe abagabo gusa. Umuhari n'amahoro usozereye usaba leta mvyeyi kuba mvyeyi koko, ikibuka ko abakenyezi bashoboye mu kubakomorera ivy'amategeko abategurira.